Prynawn da, a chroeso I Carlam Cymru ar gyfer yr ail sesiwn Mathemateg TGAU. Heddiw prynawn yma gyda Dr Netel o Ysgol Uwchradd Brodir, Yslyfr y Brodir. Bydd y sesiwn yn para tua 3/4 awr, lle bydd Dr Netel yn mynd trwyddo cynnwys perthnasol ar algebra. Os ydych chi'n unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn, please defnyddiwch yr adran holi'r ateb, a byddwn ni yn ymdrechu I ateb eich cwestiynau mor gyd a phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael eich uwchlwytho I wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Na ni, draw ti sir, bant a ti. Okay. Diolch am y gyflwyniad. Ni'n mynd syth mewn I Mathemateg heddiw. Focus y topic yw algebra. Ac heddiw, guys, beth ni'n mynd I wneud yw dechrau bant gyda'r gwaith y fachau bych chi wedi gweld yn flwyddyn 10, ond jyst I cael pawb lan I'r un dudalen, symleiddio mynegiadau. Wedyn bydd ni'n ffocasu yn bach mwy ar casglu termau tebyg, edrych ar y reolau tu ôl I lluosi cromfachau, tym bach o ffactorio mwyn sicrhau ni gallu gwneud y prif peth sef datrys hafaliadau llinol. So yn gyntaf, efallai chi wedi gweld hyn ymlaen, a chi'n eitha hyderus gyda delio gyda hyn, ond casglu termau tebyg. Sylweddoli, os ni'n defnyddio llythrennau mewn maths, mae'n golygu gallu bod yn rif gwahanol, ond fan hyn nawr, os ni'n defnyddio by, os mae by plus by plus by plus by plus by yn cymryd amser hir I fi ddweud ar lafar, ond hefyd mae'n cymryd amser hir I ysgrifennu lawr, ond beth sydd gyda ni yw 5 by. So yr unig peth ni wedi wneud yw casglu termau cyffredin. Yn yr un modd, mae c plus c yn hafelu 3c. Beth mae rhaid I chi ystyried yw edrych ar pa lythyren yw ar rif. Ac felly, gyda 3d plus 4d, mae'r ateb yn 7d. Yr un peth ni gallu dweud am y trydydd a'r pedwerydd enghraifft, oherwydd dim ond e a dim ond f sydd gyda ni, ond yn yr enghraifft olaf, sylweddoli bod h, fan hyn, h a h, ond ar yr un pryd mae llythrennau d yn hefyd cael ei defnyddio. So pryd ni'n casglu termau tebyg sydd yn defnyddio mwy na un lythyren, cofiwch I dim ond casglu'r term tebyg. So fan hyn, mae 4h plus 3h yn 7h, tynnu 1h fan hyn yn 6h. Ac wedyn, ystyried y llythrennau gwahanol sef y d, a mae 3d, tynnu 1d, adio 2d yn hafelu 4d. So nawr, os ni'n edrych ar cwbl o enghreifftiau mwy anodd sydd yn cymlethu dros cwbl o sleid nesaf, ni'n gallu edrych ar hyn mewn mwy o ffocws. So yn gyntaf, sicrhau bod chi'n deall pa termau sydd yn tebyg. So fan hyn nawr, mae 3x, tynnu 4x, tynnu 1x ganddo ni. Be chi gallu gwneud yw, os chi ddim yn teimlo'n hollol hyderus, yw as I grwpio nhw ac ysgrifennu nhw mas yn y trefn o'r termau, ac wedyn adio'r 2y ac adio'r y ar ôl. Nawr, gobeithio bod yn hawsach I chi weld. So nawr mae 3x, tynnu 4x, tynnu 1x, yn yr un peth a dweud 3x minus 5x ac felly minus 2x. A mae'r mae 2 plus 1 yn hafelu 3y. So nawr ni wedi casglu termau tebyg a mae'r hafaliad yn llawer fwy syml I weld. Yr un peth eto gyda'r ail enghraifft. Sylweddoli ni'n ffocasu ar un term. So yn gyntaf, dim ond y f's, mae 7 plus 5 yn 12, tannu'r 2 yn gadael 10
i ni. Ond, gys, i chi gweld gweithio nôl, mae 8 plus 2 yn 10, tynnu 1, adio 1, dal yn 10 ga. So eto, casglu termau tebyg yn holl bwysig i ni. Wrth ni fynd trwy hyn, efallai mae werth i chi trio datrys rhain yn eich pen i weld os ti'n cael yr ateb cyn i fi gweithio fe mas, oherwydd dwi'n cymryd amser fi i weithio fe mas. Os ti'n gwylio hwn nôl, oherwydd mae'n cael ei recordio, mae lot o gyfleoedd i chi gwasgu pause i trial y cwestiwn a wedyn gweld os chi'n cael yr ateb yr un peth â fi. So eto fan hyn, enghraifft fan hyn sy'n gallu bod yn anodd oherwydd mae yn edrych fel So ffocysu ar 1 ar y tro. So mae dim ond 2 term gyda m. So 3 tynnu 2 yn gadael 1. Ac wedyn mae 8 plus 5 plus 1 yn 14. Tynnu 3 yn 11. OK, nawr mae'r enghraifft yn dechrau newid. So tro hyn mae x yn cael ei defnyddio, ond mae x wedi sgwario yn un term. Ac felly, ni'n casglu'r x wedi sgwario yn wahanol i dim ond x. So rhaid sicrhau bod chi'n cofio ffocysu ar termau tebyg sydd yn cynnwys yr x wedi sgwario. Mae'r un peth yn wir os mae x i'r pŵer o 3 neu 4 neu 5, dim ond yr un term ni'n casglu. So 12 plus 3 yn 15x wedi sgwario, ac wedyn mae 4x minus 5x yn minus x. Gobeithio bod chi'n gweld y trefn fan hyn, casglu termau. Os chi moyn gweithio'n fwy ar hyn, falle chi moyn grwpio'r termau cyn casglu nhw. Ond un sleid arall o enghraifft ac ffocysu eto. X wedi sgwario, mae 2 term. 12 plus 1 yn 13x wedi sgwario, ac wedyn mae minus 9 plus 5, sef minus 4x. Nawr, mae'r enghraifft olaf yn defnyddio'r un reol. Tro hyn, mae pob term i'r pŵer wedi sgwario, ond sylweddoli bod x ac y wedi cael ei ddefnyddio. So nawr, mae'n holl bwysig i fod chi'n ffocysu dim ond ar x wedi sgwario, sef 15 plus 5 minus 9, neu 15 minus 9 plus 5, sef 11 x wedi sgwario, ac yn olaf y wedi sgwario, mae minus 7 plus 1 y wedi sgwario yn minus 6 y wedi sgwario. So nawr ni wedi cael ymarfer gyda casglu termau tebyg. Nawr ni gallu dechrau edrych ar cwpl o reolau ble mae cronfachau'n dod mewn i'r swm. So wrth i ni casglu termau, weithiau bydd rhaid ni datrys hyfaliad ble mae cronfachau. So peth gyntaf ni moyn wneud yw agor y cronfachau, ac wedyn os mae mwy nag un term x, byddwn ni'n wedyn yn casglu termau tebyg. Am y 5 munud nesaf, byddwn ni dim ond yn edrych ar cwpl enghreifftiau ble ni'n dim ond yn agor y cronfachau, byddwn ni'n lluosi mas o'r cronfachau. Ond wrth ni'n mynd trwy'r wers heddiw, byddwn ni'n gweld enghreifftiau ble byddwn ni'n lluosi'r cronfachau, ac wedyn byddwn ni'n casglu termau sydd yn dod allan o'r cronfachau. So mae reol gyntaf yw lluosi cronfachau ble mae'r cronfachau yn sengl. Hynny yw bod un rif tu fas a mae un set o cronfachau. So fan hyn, beth mae'n gallu gwneud yw lluosi gyda'r term gyntaf ac wedyn lluosi gyda'r ail term. Os oedd mwy o termau yn y cronfachau,
bydd chi'n parhau I lluosi yn y cronfachau. So, yn syml iawn, bydd chi'n gweld yn yr enghraifft gyntaf yw 3 lluosi y 2 yw 6 gyda'r x, a wedyn 3 lluosi y 7 yw 21. A dyna pam mae'r ateb yn 21 a 6x plus 21. Ar y gwaelod, defnyddio'r un reol, beth sydd gyda ni yw 3x allan y cronfachau. So tro hyn, ni'n lluosi gyda 3x, nid just y 3. So mae 3x lluosi y 5 yn hafel I 15x, ond mae 3x lluosi gyda minus 8x yn hafel I minus 24x wedi sgwario, oherwydd mae x lluosi y x yn x wedi sgwario. Okay. Nawr ni wedi gweld cwbl enghreifftiau fan hyn. Bydd yn well da fi nawr I gweithio trwy cwestiynau ble maen nhw'n dechrau bant gyda'r un reol ac wedyn yn datblygu I fynd yn fwy anodd. So ni'n gallu ystyried beth mae'n rhaid I ni wneud wrth i'r enghreifftiau mynd yn fwy cymhleth. So un gyntaf yn tebyg i'r un gyntaf ni newydd weld, ac beth mae'n rhaid I wneud yw lluosi gyda'r term gyntaf. So mae'r term yn 3 ac x, so 3x, ac wedyn lluosi gyda'r ail term, sef 3 lluosi gyda 2y, sef 6y. Mae'r ail enghraifft yn tebyg iawn eto i'r un ni newydd weld. Mae'r term gyntaf yn 3x, felly mae 3x lluosi gyda x yn hafel I 3x wedi sgwario, ac mae'r ail term yn rif yn unig, ac felly mae 3x lluosi gyda 2 yn 6x. Beth ni'n gweld fan hyn yn y dau enghraifft, mae termau gwahanol. Does dim rhaid I ni casglu termau tebyg oherwydd mae termau yn gwahanol. Wrth i'r enghraifft yn mynd yn fwy cymhleth, ni'n gallu ystyried beth sy'n digwydd gyda pob rif a sut ni'n delio gyda fe wrth i'r enghraifft yn mynd yn wahanol. So eto, defnyddio'r reol, mae term gyntaf yn 7c, ac felly ni'n lluosi efo 3b. So beth sydd gyda ni yw 3 lluosi gyda 7, sef 21, ond mae c lluosi gyda b. Ac wedyn mae'r ail term yn 7 lluosi gyda 7, sef 49, a mae c lluosi gyda c, sef c wedi ei sgwario. Sylweddoli fan hyn, mae termau yn gwahanol, c b, ac hefyd c wedi sgwario, ac does dim modd I ni casglu termau tebyg. Enghraifft nesaf yn edrych yn lot fwy cymhleth na beth bych chi'n disgwyl. Oherwydd mae hwn yn lluosi cronfachau gan defnyddio reol am cronfachau sengl, ystyried y cronfach gyntaf, sef 2 lluosi gyda x plus 2 lluosi y 3, ac wedyn ystyried yr ail par. So yn gyntaf, mae'r cronfachau gyntaf yn 2x plus 2 lluosi y 3, sef 6, ac wedyn mae'r ail par yn 3 lluosi y x, sef 3x, ac yn olaf 3 lluosi gyda 9 yn 27, ond rhaid bod nhw'n fas fan hyn, mae minus 3 lluosi gyda minus 9 yn golygu bod plus 27 gyda ni. Nawr, mae 2 sgil ganddo ni, sef casglu termau tebyg ac lluosi cronfachau sengl. Ni nawr gallu symlheiddio hon yn llawer fwy trwy casglu termau tebyg, so termau x, 2x minus 3x yn minus x, ac mae plus 6 a plus 27 yn plus
33. So nawr, wrth i ni fynd, ni gallu gweld mae'r cwestiynau yn dechrau defnyddio'r sgiliau gwahanol mwyn profi bod chi'n deall algebra, chi'n deall y reolau yn llawer fwy. So nawr, mae 2 enghraifft ar ôl gyda ni. Gobeithio bod rai ohonych chi yn gweithio o flan fi ac cael yr un ateb. Os chi ddim, gobeithio bod cyfle gyda chi i oelio hwn nôl a gwasgu pause ac trio'r cwestiynau sydd yn i'r pwynt pŵer. So eto, dim ond gweithio gyda'r rhan gyntaf, wedyn yr ail ran, a wedyn byddwn ni'n casglu termau tebyg. So yn gyntaf, 3 llosi gyda 4 yn 12. Wedyn mae'r ail rhan yn 3 llosi gyda 5, sef 15 x. Nawr ni'n delio gyda minus 2. Wrth i ni wneud hwn, mae minus 2 llosi gyda x yn minus 2x. Ac yn olaf, mae minus 2 llosi gyda minus 6 yn plus 12. Eto, mae termau tebyg ganddyn ni, ac felly mae rhaid i ni casglu termau tebyg. Mae 15x minus 2x yn 13x. Ac mae rhifau 12 adio 12 yw 24. Gobeithio bod lot ohonych chi yn gweld hyn yn eitha neis nawr bod ni wedi cael digon o gyfleoedd i ymarfer, ble ni'n cyfuno'r sgil o casglu termau a wedyn llosi cronfachau. Enghraifft olaf, dwi wedi ychwanegu x fan hyn i'r term gyntaf jyst i ddangos beth sy'n digwydd os mae rhifau i'r bŵer. Ac felly mae'r un gyntaf 3x llosi gyda x yn 3x wedi sgwario. Mae'r ail term yn troi mewn i 3 llosi gyda 2 sef 6x. Yn yr ail hanner mae adio fan hyn ac felly mae 2x. Mae 2 llosi x yn 2x ac mae 2 llosi gyda 2 yn 4. Mae dal termau tebyg, so bydd disgwyl arno ni i gasglu termau tebyg, ond tro hyn, ni'n cadw'r 3x wedi sgwario, os bydd beirw fi yn llwyddo i ysgrifennu plus 2 fyna, ac mae 6x plus 2x yn hafelu 8x, a mae rhif olaf ganddyn ni sef plus 4. Okay, so gyda'r reol llosi cronfachau sengl, mae'n nais oherwydd mae modd i ni jyst dilyn y patrwm sef llosi'r rhif neu'r llythyren sydd tu fas y cronfachau gyda popeth sydd mewn tu fewn. Llosi'r rhif gyda popeth sydd mewn tu fewn ac chi'n gallu cymryd un cam wrth gam. Ond, os ni'n delio gyda cronfachau dwbl, so mae hyn yn golygu par o cronfachau wedi llosi gyda par o cronfachau. Ni methu llosi un term gyda popeth mewnol. Mae rhaid ni sicrhau bod popeth yn y cronfachau ar y chwith wedi llosi gyda popeth yn y cronfachau ar y dde. I wneud hyn, beth ni'n wneud yw cofio cwpl o geirfa. Yr un ni'n dysgu yn y Cymraeg yw cyntaf, olaf, mewnol a llanol, neu coma. So beth mae hyn yn golygu yw cyntaf, ni'n llosi'r 2 term cyntaf, wedyn ni'n llosi'r 2 term olaf, ac wedyn ni'n llosi'r termau mewnol ac termau allanol. So, yn yr enghraifft sydd ar y sgrin nawr, beth ni'n wneud yw termau gyntaf, x llosi gyda x, yw x wedi sgwario. Mae'r termau olaf yn 3 llosi gyda 7 yw 21. Mae termau mewnol yn 3 llosi gyda x yw 3x, ac mae'r termau allanol yn 7 llosi gyda x sef 7x. Ac os chi wedi llwyddio dilyn hyn,
beth byddwch chi'n gweld yw bod yna termau tebyg a termau anhebyg ac mae modd casglu'r dau term tebyg sef 7x ac 3x a mae'r ateb yn dod mas i x wedi sgwario plus 10x plus 21. Os chi wedi llwyddo cyrraedd fan hyn, mae'r hyfaliad yn dangos bod y termau tebyg wedi cael ei gasglu, ond mae dal termau ar ôl ac chi wedi llwyddo datrys y problem sef lluosi cronbachau dwbl. Os ydym yn mynd i edrych ar cwpl o enghreifftiau nawr, please cofiwch cyntaf, olaf, mewnol a chanol. Os chi wedi dysgu rai o reolau falle yn y Saesneg, beth byddwch chi y falle wedi gweld yn ysgolion chi yw ffoil yr un reol yn just rhag ofn bod chi byth wedi gweld coma, sef un dwi'n dysgu. Weithiau mae ffoil yn sefyll am first, outer, inner, last. Ond yn y wers yma byddai'n ffocysu ar coma. Ond mae'r dau peth yn gwneud yr un datrysiad i chi, ond mewn trefn gwahanol. Mae dau enghraifft fan hyn, a ni'n mynd i defnyddio coma. So, os mae'n helpu, weithiau mae'n neis i ysgrifennu lawr y gair coma mwyn helpu chi gweithio trwyddo fe. So, yn gyntaf, yw'r termau gyntaf, sef x, lluosi gyda x, yw x wedi sgwario. Wedyn, o yn sefyll am olaf, so mae'r termau olaf yn plus 2, lluosi gyda minus 5, sef minus 10. Mae'r yn sefyll am termau mewnol, mae 2 lluosi gyda x yw plus 2x, ac mae a yn sefyll am a chanol, sef x lluosi gyda minus 5 yw minus 5x. Nawr mae modd i ni ysgrifennu'r ateb wrth casglu termau tebyg, ac wrth casglu termau tebyg, mae mathemategwyr yn hoffi grwpio'r termau a rhoi nhw mewn trefn hefyd. Y ffordd ni'n hoffi rhoi atebyn mewn trefn yw unrhyw rif i'r pŵer, so x wedi sgwario, wedyn mae well dyn ni i ddangos y termau x, so yn yr enghraifft yma plus 2x minus 5x yw minus 3x, ac wedyn minus 10. So fel arfer, ni'n hoffi ysgrifennu'r atebion mewn trefn o'r pŵer, lawr i'r x's, wedyn lawr i'r rhifau. Techneg dda am yr arholiad yw weithiau ysgrifennu mas y gair coma, ac wedyn croesi fe bant o'r llifen. So yn yr enghraifft nesaf nawr, coma, so nawr ni'n gwneud y termau gyntaf, x, lluos gyda x yw x wedi sgwario, so ni'n llwyddo wneud e. O yw termau olaf, minus 2, lluosi gyda 7 yw minus 14. Yn sefyll am y termau mewnol, so minus 2 lluosi gyda x yw minus 2x. Ac wedyn mae termau a yn sefyll am y termau, mae llythyren a yn sefyll am y termau allanol, mae x lluosi gyda 7 yn plus 7x. Ac wedyn, cam olaf sydd gyda ni yw i grwpio termau yn ôl y pŵer a'r x's. A beth ni'n gweld yw dim ond yr x sydd angen casglu yn tebyg, so mae minus 2x plus 7x yn haflu plus 5x, a mae'r rhif sydd ar ôl yw minus 14. So, enghreifftiau neis, hyd at nawr, dau enghraifft eitha syml, ac wrth ni'n mynd trwy'r slides, bydd ni'n gallu gweld beth sydd yn digwydd os ni'n trio cymlethu nhw, neu newid nhw i wneud e'n fwy anodd. So eto, fan hyn x minus 7 wedi sgwario. Beth mae hyn yn golygu yw bod un par o cronfachau, gyda x minus 7, wedi lluosi gyda'r un peth, sef x minus 7.
Os oedd y rhif 2 yn hyn, yn 3 yn lle, bydd par arall o cronfachau os yn 4, bydd mwy os yn 5, bydd yn just tyfu wrth i'r pŵer tyfu. Ond yn yr enghraifft yma, yr unig reol ni'n edrych arno yw'r reol dwbl, ac felly mae rhaid i ni cofio'r gair coma. Eto, dilyn y patrwm, y termau gyntaf, sef x, lluos gyda x, yw x wedi sgwario. Delio gyda'r termau olaf, sef -7, lluos gyda -7 yw plus 40. Now, delio gyda termau mewnol, sef -7, lluos gyda x, yw -7x. Ac yn olaf, termau allanol, sef x lluos gyda -7, a chi'n sylweddoli bod y termau x yr un peth, oherwydd y natur yr hyfaliad fan hyn. Grwpio nhw, be chi'n gweld yw x wedi sgwario -14 x plus 49. So, dyna beth sydd rhaid i chi wneud os chi'n gweld bod y term yn y cronfachau wedi sgwario. Y rhan nesaf yw, os maen nhw'n ychwanegu rhif cyn yr x, bydd chi'n gweld bod yr un peth yn digwydd. Mae rhaid i ni dilyn y reol, ond y lle delio gyda x, ni'n delio gyda 5x. So bydd y rhif yn fwy a nid lot arall yn newid. So yn gyntaf, coma, dod mewn i'r arfer o ddefnyddio coma, cut yn sefyll am gyntaf, ac felly mae x lluosi gyda 5x, yn 5x wedi sgwario. O, cofiwch bod o yn sefyll am olaf, mae minus lluosi gyda minus, yn plus, mae 7 lluosi gyda 5, yn 35. Termau mewnol yn -7 lluosi gyda 5, sef -35x. Ac yn olaf mae termau allanol yn x lluosi gyda -5, sef -5x. Nawr mae modd ni grwpio nhw yn eitha gyflym, oherwydd gobeithio bod ni'n dod i'r arfer da na o grwpio termau tebyg, a beth sydd gen i yw 5x wedi sgwario, -35 minus 5, sef -40x, adio'r 35. So ni wedi edrych ar 2 sleid bach, dangos enghreifftiau o lluosi cronfachau dwbl. Mae un sleid ar ôl gen i, ond byddai'n gadael hwnna i chi ymarfer os chi'n lawrwytho'r pwynt pŵer. A ni gallu mynd syth nawr, cyflym i lan tam y bach, oherwydd gobaith y sesiwn yma yw i edrych ar datrys hafaliadau llinol ac efallai ffactorio. Ond y prif peth yw gobeithio gweithio hyd at cwestiynau TGAU ble ni'n datrys hafaliadau llinol, ble ni'n gallu casglu termau, lluosi cronfachau ac yn y diwedd cael rhif am yr x. So yn y sesiwn yma, gobeithio bod chi wedi dod yn gyfarwydd gyda symleiddio mynegiadau a casglu termau tebyg. So hynny yw casglu'r termau c neu x wedi sgwario, diolch bod x wedi sgwario yn wahanol i x a wahanol i b lluosi gyda c. Wedyn ni'n edrych ar lluosi cronfachau. Cronfachau sengl, ble chi'n cymryd y term allanol a chi'n lluosi gyda pob term mewnol. Ac wedyn ni wedi edrych ar lluosi cronfachau dwbl, ble mae rhaid i chi cofio i defnyddio'r gair coma, sef cyntaf, olaf, mewnol ac allanol. Nawr, ni'n mynd i trio dod â popeth at ei gilydd, gyda'r chwarter awr sydd ar ôl, ac bydd ni'n edrych ar datrys hafaliadau llinol. So, os ni'n mynd datrys hafaliadau llinol, mae rhaid i ni defnyddio pob dull algebra ni wedi dysgu, ac mae'n rhaid i ni cofio un peth bwysig yn ogystal â popeth arall bwysig
mae pob athro yn gofyn I chi gofio, ond os rydym yn symud unrhyw beth o un ochr y rhyfaliad i'r ochr arall y rhyfaliad, mae rhaid I ni wneud y gwrthwyneb i'r ochr arall. Hynny yw, os mae adio 5 ar un ochr y rhyfaliad, a ni moyn symud i'r ochr arall, mae rhaid ni tynnu gyda 5. Os mae tynnu gyda 8 ar un ochr, I symud draw, ni'n troi I adio 8, a ni'n dweud yr un peth am chiosi, ac sydd yn troi I rannu. Mae rannu yn troi I chiosi, ac wrth gwrs mae'r ddau olaf sgwario yn troi I ail isradd, ac mae ail isradd yn troi I sgwario. So mae hyn, mae'r tabl yma, yn holl bwysig I ni, oherwydd ni'n mynd I defnyddio fe I edrych ar cwpl o enghreiffau. So yn gyntaf, ni'n gallu edrych ar yr enghraifft yma. Beth sydd gyda ni yw 2x adio 23 yn hafal I 57. Ac beth mae rhaid ni wneud yw symud y rhifau yn gyntaf trwy wneud gwrthwyneb y 23. Gwrthwyneb adio 23 yw tynnu 23. So yn gyntaf mae 2x yn plus 23 yn haflu 57. Nawr ni'n gwneud gwrthwyneb. So 57 tynnu 23 yn haflu 2x. A nawr mynd ni gallu casglu termau tebyg neu yn yr enghraifft yma just tynnu'r ddau rhif sydd yn gadael 2x yn haflu 34. Ond cofiwch, rhwng y 2 a'r x, mae'r symbol chiosi. So os mae 2 chiosi gyda x dyn ni, mae modd symud y 2 chiosi gyda x trwy defnyddio rannu. Ac mae x wedyn yn hafal I 34, rannu gyda 2 sydd 17. Mae'r enghraifft yma yn eitha syml oherwydd dim ond 3 term a dim ond 1x term sydd gyda ni oherwydd wedyn does dim angen casglu termau, ni'n just tynnu rhifau ac rannu gyda'r term y rhif sydd wedi llosi gyda'r term yr x. Mae modd I ni edrych ar enghraifft sydd tymed bach yn fwy cymhleth, a beth ni'n gallu gwneud fan hyn yw sylweddoli bod 2 term x, un ar ochr chwith, un ar ochr dde, ac hefyd mae 2 rhifau gyda ni, a mae modd casglu termau yma, y termau tebyg, ond yn lle casglu nhw, ni'n casglu nhw I un ochr yr hafaliad, un ochr y sign equals fan hyn. So beth ni'n gwneud yw symud y x's I gobeithio cadw'r x yn positif. So pryd mae cymysgedd o x a rhifau cyffredin ar y dwy ochr, mae tasg gyda ni yn gyntaf yw casglu'r x's gyda'i gilydd a trio cadw'r x mwyaf yn positif I wneud weddill yr ateb yn haws I ni. So yn gyntaf, beth ni'n gallu gweld yw mae 7x fan hyn a wedyn mae tynnu 9x ar y ochr arall. Ac I fi, dwi'n gallu gweld bod minus 9x, os byddwn ni yn symud i'r ochr arall, byddwn troi mewn I adio 9. So syniad da yw I symud y minus 9x draw i'r chwith a symud rhifau draw i'r dde. So yn gyntaf, beth ni'n gwneud yw symud y minus 9x I fod yn plus 9x a symud y plus 23 I fod yn minus 23. Ac wedyn casglu termau tebyg, y sgil ni wedi gweithio arno heddiw, so mae 7x plus 9x yn hafod I 16x, a mae rhifau yn tynnu I gadael 24. Yna, mae modd cael gwared o 16, oherwydd mae 16 fan hyn yn llosi gyda x, ac felly mae x yn hafod I 24 rannu gyda 16, ond sylweddoli bod yr ateb yn symleiddio I 3 rannu gyda 2, neu 1.5. Ac os nad yw'r ateb yn terfynol, neu yn rhif cyfan, mae'n gywir I hefyd ysgrifennu'r ateb lawr fel ffracsiwn 3 dros 2.
Nawr, I trio cyflymu lan yn y bach I sicr bod ni'n gweld lot o enghreiffau heddiw. Os bydd enghraifft fel hyn ganddo ni, mae'r peth gyntaf ni'n neud yw delio gyda'r reol lluosi cronfachau. Yn yr enghraifft yma, nid dwbl yw e, ond sengl. Ac felly bydd rhaid I ni agor y cronfachau, neu lluosi allan y cronfachau, cyn casglu termau. So yn gyntaf, ni'n defnyddio'r lluosi cronfachau sengl, ac wedyn ni'n parhau gyda datrys yr hyfaliad. So sylweddoli bod x yn y term gyntaf, so 8 lluosi gyda x yn 8x, wedyn mae 8 lluosi yn minus 6 yn minus 48, a wedyn ar y dde, mae 4 lluosi gyda 7 yn 28, ond mae 4 lluosi gyda minus x yn minus 4x. Nawr mae'r enghraifft yn tebyg iawn i'r enghraifft ni'n newydd weld, ac mae modd delio gyda'r rhifau a'r termau ar wahân. Eto, ni'n trio cadw'r x yn positif, mae 8 yn fwy na minus 4, so bydd y syniad gorau yw I symud y minus 4 i'r ochr chwith, a symud y rhifau i'r dde. So 8x plus 4x yn haflu 28 plus 48, ac felly mae 12x yn haflu'n I 76. Nawr ni bron wedi cwblhau'r hyfaliad. Yr unig peth sydd ar ôl gyda ni yw I symud y 12 lluosi gyda x. Mae rhaid I ni cofio bod 12 lluosi gyda x yn gwrthwyneb I rannu gyda 12. Ac felly mae x yn haflu 76 rannu gyda 12, ac mae'n symleiddio I 19 rannu gyda 3. So mae'r ateb yn cael ei dangos fel fraction. So, datrys hafaliadau llinol yn eitha syml. Beth mae'n rhaid I wneud yn gyntaf yw sicrhau bod dim cronfachau ar ôl. So, dyna'r cam gyntaf. Wedyn, ni'n casglu'r termau ac sicrhau bod yr x's ar un ochr a mae'r rhifau o ochr arall, ac wedyn ni'n defnyddio'r tabl ble ni'n gwneud gwrthwyneb x. Mewn enghraifft ni wedi gweld heddiw, fel arfer mae 12 lluosi gyda x neu 2 lluosi gyda x, so bydd y gwrthwyneb yn rannu. Nawr, dewch â popeth at ei gilydd, dechrau banc gyda un neu ddau enghraifft syml iawn, ac byddwn nhw'n eto'n cymlethu wrth ni fynd. So fan hyn, does dim rhif gyda'r x, ond ni'n gallu symud y 4 i'r ochr arall trwy tynnu 4, ac felly bydd x yn hafal I 20 tynnu 4, ac felly mae x yn hafal I 16. Gobeithio bod y enghraifft yma yn syml iawn, a bydd chi'n gweld yr ateb lot cyn fi. Enghraifft nesaf, dechrau defnyddio'r 2 cam fan hyn nawr. 6x fan hyn, ond mae minus 13. So cam gyntaf yw cadw'r 6x, ond symud yr 13 draw i'r ochr arall, nid minus 13, ond adio 13. A beth byddwch chi'n gweld yw mae modd adio rhifau. Mae 34 adio 13 yn hafal I 47, ac felly mae x yn hafal I gwrthwyneb lluosi gyda 6, sef rannu gyda 6, ac fel arfer os oes cyfrifiaeth gyda chi, bydd chi gallu datrys y problem neu gadael fe fel fraction. Os mae rhif yn mynd mewn I 6, yr un rhif sy'n mynd mewn I 47, bydd chi gallu symleiddio'r fraction, ond mae'n gywir I gadael fe fel fraction. Enghraifft nesaf nawr yw 8 yn tynnu 7 yn hafal I 5 adio 2. So I ni nawr, mae bwysig iawn bod ni'n casglu termau ar wahân I rhifau, a beth yn chi gweld mae 8 yn fwy na 5, ac felly mae 8 tynnu 5 yn hafal I 2 adio 7.
casglu termau tebyg, 3 yn hafel I 9 ac felly mae yn hafel I 9 gwrthwyneb lluosog gyda 3 yw rannu gyda 3 ac felly mae yn hafel I 3. So, nawr ni wedi edrych ar cwpl enghreifftiau sydd fynd yn pyn bach fwy cymhleth. 5 munud ar ôl a ni bron wedi cyrraedd yr enghraifft ble mae'r cwestiynau yn dechrau fynd yn lot fwy cymhleth. So byddai'n gorffen gyda un arall fan hyn a wedyn edrych ar cwestiwn mewn ffurf brawddeg I weld sut ni'n adeiladu. 4 munud ar ôl ac felly actually mae syniad da o yn mynd syth mewn I hyn. So nid just defnyddio algebra fel arfer I ddatrys hafaliadau, ond weithiau mewn y TGAU mae'r cwestiynau yn dod mewn ble mae'r x's yn cael ei defnyddio I ddatrys hafaliad sydd mewn cwestiwn. So fan hyn mae Mr Thomas yn danfon ei gar i'r garej lleol. Mae'n gwario x ar cydrannau. So fan hyn nawr mae term x yn cael ei defnyddio I ddweud bod x yn cael ei defnyddio I talu am y cydrannau, ond wedyn mae 4 gwaith y swm hwn ar llafur. So mae 4 gwerth x yn cael ei defnyddio am y llafur, the labour cost. Ac wedyn 29 uwchben hwn ar gyfer y MOT. Cyfanswm y bil, so hynny yw, beth mae popeth yn hafel I yn 106.50, beth yw gwerth x. So mae hwn yn enghraifft nice, oherwydd beth ni'n gweld yw, yn gyntaf, mae x yw'r cydrannau, ac yn ogystal â hyn, mae 4 gwaith y swm, 4 gwaith, yn yr un peth a dweud, 4 lluosi gyda x, so 4 gwaith hwn ar llafur, ac yn olaf, cost ychwanegol o 29 pint ar gyfer MOT yn hafel I 106.50. So nawr, ni wedi creu hafaliad. Mae'r hafaliad ganddyn ni fan hyn gyda termau tebyg. So ni'n gallu casglu'r termau tebyg, symud y rif, a beth ni'n gweld yw bod 5x yn hafel I 106.50 tynnu 29. Mae modd tynnu'r rif eto. Beth ni'n gweld yw bod 5x yn hafel I 77.50. Ac felly y rhan olaf yw x yn hafel I 77.50 rannu gyda 5. Ac os ni eisiau gwybod yr ateb, bydd ni'n cael ateb o 15.50. So mae cwestiwn fel hyn yn diddorol oherwydd beth chi'n dangos yw nid just y sgil o casglu termau tebyg, ond y modd o ddarllen cwestiwn a cynhyrchu'r hafaliad I ddatrys y problem I chi. Weithiau mae rai ddisgyblion yn gweld bod nhw'n gallu deall y cwestiwn, ond wedyn methu creu'r hafaliad. So felly mae hwn yn rhywbeth chi'n gorfod ymarfer tro ar ôl tro. Ac I orffen y cwestiwn, mae nifer o weithiau bydd yn gofyn I chi datrys beth yw werth x, ond efallai bydd yn gofyn beth yw cost y llafur. Ac felly, dy sicrhau bod chi'n deall, mae gwerth y llafur yw 4x, a beth bydd chi'n neud yw 4 lluosi gyda 15.5. Sef 62. So I orffen y sesiwn heddiw, mae llai na munud ar ôl, beth mae'n dweud yw gobeithio bod chi wedi deall casglu termau a'r pwysigrwydd o sicrhau bod chi'n deall gwahaniaeth mewn termau. Wedyn y 2 reol I ddelu gyda cronfachau, sef reol sengl ac reol dwbl. A'r gwahaniaeth gyda reol dwbl yw coma, reol sengl yw chi'n lluosi allan mwyn cyrraedd y pwynt o datrys hafaliadau llinol. Ac diolch I bawb sydd wedi
gwrando, a diolch I pawb sy'n mynd I gweithio trwy'r enghreifftiau. Mae lot mwy o enghreifftiau yn y pwynt pwer I chi weithio trwyddo. Diolch pawb.